selle jurakaga ma siis lendan üle ookeani. Hakkan peale saama see. Los Angeles. Sellest Los Angeles ma nagu eriti midagi vist ei näe. Seal paistab see kuulus Skybar olevat. Kisale lennukis kogu selle lennuaja. Nii vahva. Nii, lähen jooksma sinna. Honolulu Beach. Minu esimene päev ahku lakkab siis. Lähen nüüd jooksma hommikul. Jooksmisest ei tule suust palju välja midagi, sest ma rohkem filmin ja teen pilti maha on. Sinna me täna peaksime tõusma, see on Diamond Head. Ka nii võib kohata. Silo sila ila ila kawa ila divai me kawa io kapali kokolau me kawa io kapali kokolau nii käisin siis siin paradiisi saare võimus ka. Vesi on see ikka väga päris soolane, aga ta on ikka mõnus, et siin on nagu siin samas on suht madal, aga üle selle barjääri võib langeliseks ära viia. Tegin sisse ostu. The ramen place. Väike tehnika eme siin. Pudel oli siukse kuuliga kinni. Lõkad selle alla ja kuul kukub siia. Võt niimoodi näeb välja Jaapani limonad. Thank you. Nii palun. Joh, Kadi, sõõr valliks. See on kõige surfarite isa siis siin. Aha.
She was drunk.